Assalamualaikum, welcome back to mini vlognya Mami Tri Arboys. Hai guys, kita sedang berada di Dubai ya. Untuk teman-teman yang lagi holiday ke Dubai, kalau misalkan mampir ke Dubai di United Arab Emirates, nanti mampir aja ke Dubai Marina Mall atau di Dubai Marina. Di sini kalau teman-teman ingin melihat view yang cantik gedung-gedung yang ada di Dubai, kita bisa naik boat ya guys. Kebetulan ini nenek dari Tri Arboys sedang holiday ke Dubai, jadi kita ajak jalan-jalan ke sini. Nah, ini terminalnya ada di Dubai Marina Mall. Jadi nanti teman-teman keluar aja ke bawah, nanti bisa ke area food court bawah, tanya aja security kalau mau naik water taxi dengan menggunakan boat, nanti ada di sana ya. Harganya murah banget guys, jadi sekitar ini hitungannya per orang sekitar 5 dirham atau sekitar 20.000 per orang. Untuk anak-anak di atas 5 tahun itu baru bayar, di bawah 5 tahun itu free. Kemudian untuk orang tua di atas 60 tahun itu juga free, kurang lebih seperti itu. Nah, jadi ini rencananya kita mau ke Blue Water Island atau Ain Dubai. Jadi kita akan jalan-jalan mengelilingi melihat gedung-gedung tinggi yang ada di Dubai Marina. Nanti kita akan ke pulau yang ada Ferris wheel-nya atau kincir apa ya namanya, kincir besar itulah. Nah, di sini kebetulan di Ain Dubai namanya itu adalah Ferris wheel atau kincir yang terbesar di dunia ya. Jadi di sini namanya di Blue Water Island gitu. Sekitar perjalanan sekitar 30 menit ya guys ya, kita jalan di Blue Water Island ini. Nah, ini kita udah sampai guys. Nah, di situ kita lihat view-nya. Nah, ini tadi Ferris wheel-nya. Mantap banget ya guys. Nah, bisa kesini pas musim dingin, itu kisaran Desember, Januari, Februari itu masih enak banget di sini, suasananya dingin gitu ya, sejuk gitu. Jadi nanti teman-teman bisa lihat pemandangan view-viewnya Dubai dari Blue Water Island ini gitu guys. Nah, kita tadi tuh berangkat itu sekitar jam 4 lewat ya, hampir setengah 5. Dan rencananya di Blue Water Island ini kita sampai maghrib, karena kita pengen naik boatnya lagi untuk pulang ke Dubai Marina Mall itu menjelang sunset gitu. Jadi kita pengen lihat waktunya malam itu gimana view gedung-gedung itu dengan lampu-lampunya yang indah itu. Nah, untuk pulangnya kita naik boat yang sama, kita bayar lagi per orang kena 5 dirham. Nah, ini kita udah masuk lagi boatnya guys, karena kita mau pulang ke Dubai Marina Mall karena kita pakai mobilnya di sana gitu. Untuk kapasitas boat ini kurang lebih sekitar 20-an orang lah ya, lebih kali mungkin ya 20. Jadi ini bisa rame-rame guys kalau kalian lagi tour sama teman-teman, ini sekitaran 20 orang gitulah ya boat ini, seru gitu. Nah, ini view malam hari dengan lampu-lampunya yang bagus, yang cantik, yang indah. Kita kembali ke Dubai Marina Mall karena di situ ada terminalnya untuk water taxi ini. Sebenarnya water taxi ini macam-macam guys tipenya. Ada yang kayak private, ada yang boat private gitu. Dan harga kisarannya juga lumayan agak-agak bervariasi ya, tapi agak mahal ya guys. Nah, ini menurutku sih ini yang paling murah, hanya 5 dirham aja atau sekitar 20.000 rupiah kalau dirupiahkan. Nah, kita udah sampai deh di Dubai Marina Mall. Jadi kita mau ke dalam mall lagi karena ini udah cukup malam. Nah, itu di sana sebelah kanan itu adalah mallnya. Nah, di sini kita bisa lihat jalan-jalan ke jalan kaki yang mungkin pada residen ya, tinggal di apartemen ini gitu. Oke, sampai ketemu lagi di mini vlog Mami Tri Arboys berikutnya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.